Oh, nagka-leche-leche yung preparasyon. Ay, kasakit. Mahirap sa size na bola. Ay, grabihay naman talaga. Grabihay. Parang kwitis Parang kwitis lang parang kwitis lang. Parang kwitis lang. Ayun. Man, grabihay naman talaga. Scratch Asibar. Grabe. Asibar scratch Undamog siya. Grabihay naman. Itira lang ganun Itira lang ng ganun. Grabe. Pare ko. Grabe. Ano? Grabe. Unong kali. Bayat na. Asibar, pinatira na naman Asibar Asibar mga boss. Sumablay ang tira pakit Yung pakit na tira sablay. Grabe naman talaga. Nagbay kayo po, nagbainte. Audia. Sablay Asibar, ate na to, Asibar. Pagklase naman talaga. Ate na to. Asibar. Nabubs. Grabe naman talaga. Salamat daw Salamat. Salamat Asibar Salamat.